hoş geldiniz bizim kanalımıza. Bugün biz öğreneceğimiz nasıl var bizim evimizde lezzetli lezzetli meyveler. Yiyorsunuz. Balacıklar, bu yüzüm. Biz gittik tapmağa zerdeli direkini. Zerdeli direk böyle bunda yüksek. Mana. Abu zerdeli direk. Biz gittiğimiz tapmağa armut direkini. Yiyorsunuz balacıklar. Bu armut direği. Ханда везде данус. Везде данус и вишни дерегы. А мана алма дерегы. Жангастерера мана сузге. Мана алма дерегы. Юнас тападжах. Нар дерегны, нар, нар, нар. Ханар. Ханар, ханар. А, так там. Мана бахнус. Облегчук нар бізде осы. Көрді оңыз? Нысындыл бөрсі шықларым. Шымыз. А, мұхайсы дірек. Бұл. Білмей мұхайсы дірек. Ёрыңыздан. Бұхайық. Бұны да бөлмей. Мухайсы дедек. Думаю, что будем. Мана вишня дедеком. Арданас, мана. Мана, абус. Талабанули. Не бисте там. А, бисте там распородина. Веджелек. А мы дедек шиносный. Мана, смородина. Джилек гостерим. Ама джилек бардеуси. Малина да бардеуси. Йернес. Когда мы там джилек? Мана джилек, мама. Так ему дал осмит джилек. Могу я прошлар джилеком? А машин джилек осмит. Ве малина шин осмит. Сәкнен қалыңыз, балачықлар, біздің видео бақтырыңыз үшін пәкпек сағыңыз. Сәкнен қалыңыз! Ана тіліне балачықларының севге ашыламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде, интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақытсынлар. Құлақ алыша, ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек мен. Бұл қырым татар тілінің бұтын шевелері ол бізім тіліміздің байлығы.